Nyob zoo tsoom niam txiv thiab tsoom kwv tij nrog rau tsoom saib sawv daws lub sij hawm hnub no ces kuv tuaj nrog rau tij Meeb tsuag qos na yom, ces peb yuav muab cov hnab coj los mus looj li no rau uas tij Meeb tsuag. Sij hawm no ces tij Meeb tab tom ris lub uas thoob no thiab mus tua tshuaj na. Tab tom ris lub no, lub no yuav mus tua lub, mus tua na, tua tshuaj taub hau tsov no mas tuag zoo kawg nkaus li. Taub plis los. Txhob tua taub hau ntxhw mas kuv tsis tua, kuv tua taub hau tsov xwb. Taub hau ntxhw tsis tuag. Tsis tuag, tua tshuaj na. Rab kav thiab. Rab kav koj yog, koj tua ib co, koj tua ib co tsis tuag. Cov baim baim na. Thaum kuv tua tab tab, kuv tua tuag ni. Thaum kuv tua tuag kuv tuaj kuv yuav ntawm khw. Sov 2,000 xwb yog? Koj 2,000. Kuv yuav ib co zoo li koj cov ntawd rau kuv tua tuag zoo li. Rau koj yuav sau mas tuaj tsis tuag yog. Nrog wb mus tsuag tej qos. Puv puv zoo nkauj heev os. Hais peb lub tseg ib hais puv nkaus tiaj ntees. Sij hawm no ces peb tuaj txog teb qos no tso phiab ne cug dej tiag los? Lub phiab no tuaj teem dej no. Sij hawm no ces peb twb vov los txog hauv no na yom. Cov tij Meeb twb tua tas ib thoob lawm, rov qab mus cia dej saum no tua ib thoob dua thiab. Tam no dej los loj kawg nkaus li na. Peb muab cov hnab nej pom uas khwb xiav vog xiav vog no no ces twb yog cov uas peb khwb tas lawm puag tim no los na. Peb khwb tsis yeej uas tij Meeb tua thiab, rau qhov peb khwb tshab ces nws twb tua tshab tas thiab. No peb khwb tag nrho phab teb no puag nram qab lub laj tu du no puag hauv los rau sab puag tim no na yom, ces peb khwb ib sab no ntej xwb. Tam sim no ces rov qab cug tau dej ces rov qab tuaj tua na. Peb saib tua zoo li no xwb, cov no ces noj ua diam hauv xwb ces nws ua tsis tshua qoj. Nws peb vov cov liaj ua ntej os. Peb vov zoo li no lawm. Mas vov li no xwb. Peb khwb tas txog no ces hnab tas lawm na yom, hnab tas ces peb yuav rov qab mus lawm pem luaj pem no. Rov qab ya cov hnab uas saum uas cov tsuag tshuaj tas saum no nqa tuaj khwb rau ntawm no dua thiaj li los hnab khwb na, rau qhov hnab tsag tsag xwb ces uas tsuag tas ces yus yuav mag rov qab mus kha, mus ya pem luaj pem no tas thiaj nqa rov qab khwb no, khwb no tas tsuag tas ces rov qab ya sij ya sij ua li no mus xwb na yom. No ces mus nqa khaub hnab los. Koj tsuag me nyob li koj yog tsis tuag tsis paub hais lub. Koj tsuag zoo tas npaum tsis tuag. Pob tias hov niam mas. Koj cov liaj pob tias lub. Dej. Noj dib qhov twg tuaj? Yuav los lawm. Tam sim no peb mus noj su tas peb rov qab tuaj tua tshuaj dua, dej los loj kawg nkaus li. Yuj yuj. Txhob twg cov yog cov rov qab saum koj tsev tuaj tso. Koj paub Tsav Xab Veej puag qab thoob ces nqus cov thoob tuaj los. Peb tab tom tuaj tso. Los nag thiab loj tsa. Los loj li koj niag yug ntses tab puam. Txhob raug tas tsis qhia muab yog. Ib zaug ntshai thiaj hnov mob. Ces kuv thaij li no xwb kuv yuav mus ua lawm na tsoom phooj ywg sawv daws. Cov hnab ntawm no yog cov peb muab coj tuaj vov ntau. Sij hawm no ces peb twb vov yuav tas na tsoom niam txiv kwv tij sawv daws. Peb twb vov los txog ntawm no na yom, txog tij lub qab no thiab ces tas na yom. Kuj tshuav tsis ntau thiab, tej zaum peb vov li uas ib lwm qhov tod rov qab los thiab ces tas na yom. No puag tom no, tij Meej ces tab tom tsuag txog puag tom no thiab. Tshav kub kawg nkaus na tsoom niam txiv kwv tij sawv daws. Ub, sij hawm no ces peb twb khwb khaub hnab tshab nram qab na tsoom kwv tij sawv daws. Cov tom no ces tij Meej twb tsuag tas, niam tij tab tom sau khaub hnab plawv qab tom no na yom. Tij Meej twb tsuag nram qab tas na, tshuav ib kaum me ntsis nram no thiab ces tas lawm. Cov khaub hnab khwb khwb saum no ces tsis tau tsuag, tsuag lwm no mus thiab ces thiaj tas na, tsuag qhov nram qab nrad los lawm. Peb twb ua khwb tas ces peb yuav mus tsev na yom. No peb tsuag puag pem cov tsab pem tuaj. Yog los. Yog los, yog. Ub, ntawm no tib rab ntoo ntawm no cas yuav vau txhub ntawm no thiab. Tab sis no ces mus tsev ces kuv thaij tsis li no rau peb tsoom niam txiv kwv tij saib los txij li no xwb. Ces peb mam rov qab sib ntsib dua.